o Ngaue vai. E lau mai e mea mai. Whakatu kua mai. Ma lama vai sila e mautari e whamapamuraka. Koe Lotu e whakapou. A Lotu e vai hono teu. E te maurau koe koloa. Whano whakatau. E a lau mai e whakapou i. Yes. Mau uno más. Vou falar aí. Vou falar o Kamata.
Ko ke hoko mai o pekia, ko ui ko maungahi angahala. E kalu se whai pe te rio, pe ko ke toi tu me pekia, o a me ko hiki i ho whola. Nei kai lawa i koe e mate, ka nā ke toi tu me pekia, ki maumo ui i he tui. Koe mana ia e whiona, e whakamo oni kai whakakai toko la. Ka kāwai ho mau whola, he pongpongini. Ke whakamo oni ia e he ako. Nā ke o whai, ko Eiki pe. Nei pehe ho haa ki he kawako, i he tahe taipiri o. I aho moe pō mo i kai haola, e nau tau tai. Kai tarunga mo ho tui, mo tuu pe ke whakaino hino, mo whakaola e nau tau tai. Io na e whonu pe ai kai matoho o nau kupenga. He nai a au ke matao o e waka. O hange ko whakaino ino. Koe mana pe he, o koe kai hoko noa, ka koe Eiki pe. Ko whanongo a pita koe Eiki pe. Ka koe toi whairo aki koe Eiki. O ko whai pe ai hoko ki tahi. Koe ahoni ia, ko ke toi tu he Katoanga FAKAME e Siasi Misiliana no ui. Ko ke whola mai, pe ko whanu mutu ho mau ngai kupenga. Ko mau whakamaoni atu koe Eiki pe. Tuku ke mau whai, te unga aki kotoa. Ka mau hopo ki tahi, ke whakamaoni ko koe sisu pe ho mau Eiki. Koe mana o mau mo ui, ko koe pe sisu ho mau Eiki. Whakamore he ko Eiki e mau ngahi koloa, o mau ngai mawhai. O ku mau mawahai me a whiona. Pea ku mau whai pe ho mau loto, o e mau ngai whakaukau. O mau ri ake a whiona, ka mau whaaki pe ke mau ngahi taleniti. O mau whaaki ke mau ngahi koloa, mo mau ngahi poto, i whai ho mau tauhi. Ko mau ngangau, pe mau whai aho ia e mau whenga, ka i kai haola, pe utu e hakea. Fakafeta'I he hoko ho Eiki toi tuu, koe whanga maalie ke whakawhanu ai ho mau ngai kupenga. Ko whanu mutu e mau mo ui, pe kai lava hano tānaki. E kua hulu o te u. Fakafeta'I he koe lelei ko ia, uhaa i ho mau Siasi i a hana. O ulau maalie lelei pe ai sea, koe Katoanga FAKAME. Ulau maalie lelei pe a taina Faifekau tokoni, taui. O ku mau kamatani ke mau hufea tu mai Katoanga FAKAME. O ku mau kamatani. Te tau kamata moho awhia pe ko Eiki. Whakalea ho whola, ai ngai tala noa ko HIva te maulea aki. Ke hoko koe malanga ke mo oia ho mau ngahi lau malie. Ka langi ia i pe whoki koe a whiona. Tuku ke mau whaitala fua ke Ofeina. Ka lava ke whakawhanu ai ho mau ngahi lau malie. Pe ke mau whakamaoni kotoa koe Eiki pe a whiona. O mau fuake atu e mau mo ui. Ke mau mea Ngaue aki ke mau tonu. Pe ai mau iloi a whiona. Pe ai ho mau kofu. Pe mau hopo ki tahi. Ko whakamaoni ko koe pe sisu o mau Eiki. Tabuaki mai, pe ke whakamono e ai. Pe Katoanga aho ni, e kalai sisu ko tau Eiki mo whamoi. Amen.
Saame tolu noa, wesi waki ki e wha. Tau whakahiki hiki I koe Eiki, whekua ke fusi hake au, pea na I kai te ke tuku, hoku ngāhi whiri ke luki a te au. Eiki ko hoku o tua, neu tau tapa atu pea ne ke whaitoa au. Eiki ko ke Fakaha ele hake, hoku lau malie me he tesi, me iate ki nā tolu o ko HIva ki he luo, ko ke ui mai e ku mo ui. Hiva Saame ki a Siua. Aene ka Lotu whakamalo e onga toku tapu he koe ke moa e wholoa e mea tuhu e tāmaki. Ka koe ne awha o ku lau mo ui he au e whiawhi na e tangi ke tā mohe ka e pongi lewa koe mawava ke ka ko au I heku tū mālie nā kulea e kai I e tau ta ingata. Amen. Ngaue vai hiva vesta haki ana. Ka kusaula na ne ke hoaki. Vai whakamana mana. Vai la whakapoa ki kau a koa Eiki. Wane alu ki he taula Eiki lahi. Wane kole ki whae ana ne. Ngai tohi ki tamasiku si. Ke ngai whale Lotu. Ke whakanofua. Ene hai mo taki mai ki seru Saame. Aki nā tau tene ilo, ai aku I he alunga koe tangata o whiwhina. Pai he ne whae ne whananga o whakaofi ki tamasiku si. Whakawhaki whae nā malama, takitaki ki teia I he mama me he rangi. Pea tō ia ki e kelekele, un e whanau ki haleo o ku pehe mai. E saula, ko e haa o ku e whakatangai ai a. Pea pehe e ia e I, ko hai koe. Pea meha mai e ia, ko a ko sisua e o ku e whakatangai. Ka te tua o huki kolo, pea e whakahau ai kia te koe. Hao mea ke whai. Amen. I see.
ngā tonu, o Finau pehe, ko ia o kuawhio I he taloni, pea mo e lami ke o naua, ai FAKAFETA'I, mo e whakaapa, mo e koloria, mo e auniu, o lau kuonga, pea tai ngata, pea koe mea, mo ui, e whana nau pehe, e meni, pea koe kau matua, nau ki lalo, o hu. I'll be reading from Revelation chapter 5, verses 11 to 14. Then I looked and heard the voice of many angels, numbering thousands upon thousands, and 10,000s times 10,000. They encircled the throne, the living creatures and the elders. In their loud voice, they were saying, "Worthy is the Lamb who was slain, to receive the power, the wealth, the wisdom, and the strength and honor and glory and praise." Then I heard every creature in heaven and on earth and under the sea and all that is in them, saying, "To him who sits on the throne, to the Lamb be praise and honor and glory and power forever and ever." The four living creatures said, "Amen." And the elders fell down and worshipped. Hello. Kosperi taus kulau, domet. Kosperi asisukaisi no hike Sione. Wata hai bahe, besuaki yono tahiva. Sione bai wata, besuaki ke tahiva. Au kono Fakalea. Hila ngai mea koia, nane te Fakaha ia ke kauako he tahi ko taikirio. Peko eni arama o ene pai. Na iai Fakataha sai mone pit, moto mas. Aia o ui ko tiki mas mo Natanio. Ai tama me kena I kāre. Mo yongo whaha o sepet. Pe moha to koua ke o ene kaua ko. Pe lea kia te ia ki nau tau a sai mone pit. Ti waloa o tau tai. Pe nau pehe kia te ia. Te tau au hoki mo koe. Pe nau alu o heka e waka. Pe koe pō ko ia na I kai te nau mo I maa mea. Pea I ne hengi hake, ne toa sisu he matatahi, ka nei kai au pito ilo he kauako ko sisu ia. Pea lea sisu ke te kina tolu, tamai, o waiho mau kiki, pe nau tari ki ai, o kui kai. Pe pehe e ia ke te kina tolu, a awai kupenga ki e matau e waka, pe te mo wolo. Pe nau a awai, pe kai ai ha nau matau e, koe ui, koe lahi o Ika. Hoi ana e pehe ki a pita e kaua koko ia, nei ofai a siso, koe Eiki pe. Pea ko sai mane, a maka koko, I hene whanau lewa koe Eiki ia. Nā ne no noa hono kofu, e nā e wala pe, o ne hoko ki tahi. Ka kaomi e ka waku ke I Eiki waka. E nā I kai te nā loko mamau mo uta. E unga nei, moa ki upite e wangiau, o nau taulani mai, ai kupenga mueka. Pe e nau hifo ai, ki uta, nā nau wakai ki e awhi malala, o utu oi, moa mata ika, o whakaheka ki ai, moa ko I maa. Ea mea sisu ki a tiki nau tolu, mo omi, ani ihi, me o mo ika, ko mo toki maa. Ea heka ki waka a Saimoni pita, o ne toho ai kupenga. Ko whonu I ngai ika, ko ono lau, ko ika e te au, ko ika ni mamapulu, ko ika tolu. Pea neongo, ono lahi, ka nei kai mahai kupenga. Pea mea sisu ki te ina tolu, mo omi o whaiha mo breakfast. Pea nei kai hata, e kauako, e whakaotokota. Ke kuhu angi ki a te ia, ko pehe, ko hai tū koe. E nai nau ilo ko Eiki ia. Pea mea mai sisu, o nei toho ai koe maa, o angi ki a te ki nau tolu, pea pehe whoki mo mana ika. Ko hana tō tolu e
si isu ke kawa ko hili ne to tu me pekia. Pe bo faile ko ena breakfast pe mea si isu ke Simon Pita. Simon ko asia. O ke ofa moni kia te au pene pehe kiai io Eiki o ke meai o ofa moni ke te koe. Pene folofola kiai whawhanga e sia whangasipi. Pene toi mea kiai kohono tua Simon foa Sione o kuke ofa moni ke te au pene pehe ke te ia io Eiki o kuke meai o ofa moni ke te koe. Pene folofola kiai tau isia whangasipi. Pene mea ke te ia kohono tua tolu Simon foa Sione o kuke ofa moni ke te au pe mamahi a pita e tua tolu e pehe mai o kuke ofa ke te au pene pehe angi Eiki o kuke a fioi e mea kotoa pe o kuke mea o ofa moni ke te koe pe folofola si isu ke te ia ke whawhanga si e whangasipi ko aue o koutalana i hau talo o na ke ai e koe hoto o pe ke ewa ki e potu pe te ke loto ki ai. Ka oka ke motua, te ke mawhawa to hongo ni ma, ka nono koe a tāke, pe te fua koe ki ha potu ukai ki ton, te ke loto ki ai. Nā ne lea pehe, koe ne whakataata atu, ai anga, koe mate anga, te ne whakaanga lelei ai, ai o tua. Pia hiri e te lea koe ia, nā ne wholokolo ke te ia, mui mai ke te au. Ofa ke whaita ko kina i tau tolu e o tua, ake ngai wholokolo ko tau whanongi. Amen. Sakalameniti o Ohomohe. Te ulawa tu pe ngahi konga, me he o ngau te tapu, e Sakalameniti o Ohomohe. O ki mautoro whatamala mo koni o mo ngahi ang hala, te au mo nofo feo fofani mo ngahi kau ngā aki, te a kōpau mo Lotu ke whai haki ai mo ui fo o angi mo i ke ngahi Fakau ai o tua, mo foua no ngahi hala maa Monique. Mo unu mai i Lotu tui o tari a Sakalameniti tau tapuni. Ke mo fie mari e ai te whai ai mo vete ki o tua mafu mafi. I anga mai ke a mo i tu unu tui.
tataki, tau kawhata i vete, e tau ngahi ang hala, e mo wani mui mai. Matua mafi, ko tamai mawai ko sisu kalaisi. Ko i tupuanga lea ko toa pe, ko whamo ui o te kai ko toa pe. Mau whamo one mau ngahi ang hala, mau ngahi ang kowi keikehe. Aya ko mau whaafama mahi ake ai a Sione. Ko kowi mau ngahi mahalo, ko i lea, ko Ngaue, ia mau whakatupu ai ho mou hau tutonu kia te mau tonu. O mau whakatumalo whamato ato. Ia mau mamahi mo oni o mau loto. Ko hiko mau ngahi whai ko Himi. Ko Manu'atu ki ai ko e mea whamamahi kia te mau tonu. Ke alo whamai kia te mau tonu. Alo whamai kia te mau tonu. E tamai whungani alo ofa. Whamuri mole a mea kotoa pe ko hihi. Ko hihi ko alo ko sisu klais. Pea tuke kamata he ahoni. E mau whawhea ngai kia Fiona. E angai hoho i ai o Finau. Whalanga ni ai o mua wha. Ia sisu klaisi ko mau Eiki e men. Ai le a Fiona le toha mai e kohono lava ki i. Pea hini le whawhtai ana le pakipaki o le ake le kaua ko ne mea. Ko hoku sino eli ai a whuaki mamo tolu. Mo whai pehe ko whamanatu ki a te au. Pehe whoki le to'o ai kuhi a Ohomohe. Pea hini le whawhtai ana le ake le kau ki a te kinau tolu ne mea. Mo wiku ko toa pe me iai ko hoku to eli. Ko e toto e whuakama fo ou. Te a miringi mamo tolu mo e tolo lahi. Ko hige lava i a whakamore more ana hala. I longa ha mo wiku ia. Mo whai pehe ma hau whakamanatu. Amen. Moni'atu e to'o hake ai hiku pe a mau kupati ke mo tolu. Ia mo tatala pe ai i kokokulu aki. O to'o ai ma. You open the first thin layer of that packet and you take the bread. This is the body of Christ. When the sinotapo daw Eiki offered to you in remembrance of his mighty act. Eat and be thankful. So in Akai, now you can open the second cover of the cup for the juice. Mapuni o kihipu. Koe ni a tātao tau e ki ko sisu klais na liri ko i ko kona. Whamo uiai o sino mo lau maali e wa ke mo utai na tā. Inu emi i whamana na e mua i a tātao sisu klais ko i ko kona e mua. Kita Lotu, tua maaf. Fakafeta'i ko whaki ko alo ko petaha ko sisu. Ke hifa o pekia pe ale toitu. Ke whamore ia i maungahi ang hala. Pe tua e mawhakatua me ie ke mo uita ngata. Whatapu i ki mautol ko toa pe ko maukalu Sakalameniti o Ohomohe. Ia loto honga ia. Ke whakamau le maukovi nā nite o hange. Ko tali nai whai e pita ki a sisu io, o ko ofa ki a te koe e Eiki. Ke mau whawhanga e whakasipika, ke mau ofa ki e taka toa pe, o hange ko mau ofa ki a te koe.
Ta koe kina ni mautoro Sakalameniti o a koe. Tuke mau mauiwi, mau malohi, mau keresi. Hoko koe ka mui o ka laisi. Whanong anga mahina fo o koe. Wafo ala susu klaisi. Ka mau whako ui. Amen. Amen. Malo, labai ako konga uraki. O ita maula, malanga e ako ni. Kore ate te tukle makiahina. Kaya mo buki ka mo Fanau. Fakoko ng Katoanga. FAKAME, Manau. Oops, sorry. This song, you guys need to be smiling. It's a beautiful day. Hallelujah. Amen. Smile. I want to see smile. Smile. All right. This is a happy song. You are the lights, okay? Come on. Grab your Bible and go in the back and come. Please for family. Let's go.
taho apes taho. Tapu ki he o tua, tapu ki he Faifekau, tapu ki he Sia, pe tapu ki he Siasi. Ka mau lao e mu vesi na loto. Saame taha HIva vesi taha noa. Lima. Ko ho fola, ko e tuhu ki eku laka, mo e mama ki hoku hala. Saame 62, verse 1 through 2. A koe o tua pe oku nofo a ki tali ki ai hoku la malia. O hoku whakamohui mo hoku makatu'u. O hoku fu'u taua e Eiki loko mawea kita. Alo. Sione, Vestolu, Vestaha Olu. He nae ofa pehe ha otua kai mamani. Nae ofoaki hono alu tufu pe taha ne whakatupu. Koia oku tui pikitai kaiatea ke auha na e auha ke mau pe mo ui ta e ngata. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Malo. Saame. Saame. Ko kole mai si hova ha mea pe taha, ko ai teu tu kumi ki ai, ke nofa he whale o si hova, a ho katoa o eku mo ui, ke siofi e whakaofa Eiki mo whakalaulau loto I hono palasi. Alo. Pahe taho apes taho ki tatou. E koe fola ai o tua, koe koto mo ui mo koto malohi. Pea masilange I hele tā whakatau mata fuape. One asi atu ai ma io e loto mo e la marie I hono nai ko ngā mo e upo. Pea oku ne whawangai ai ngahi hori mo e whakakau o e loto. A Lotu. Me pae taha e si uloaki ke tau. Manu ia ka koe tangata o I kai fōu I he ngai whakakaukau ai whakautua mate pe tu I he hala o ngai whakobi. Pea nofo I he nofo ana o hamanuki ka koe lawa sihova a ene mana ko ia I he lao ona o kune whakalaulau loto a o pe mo po. Tene hange ia a akau o tō I he ngai mangai pai a ia o kune fua I hono tō kai. Ko hono lau foki o ku kai mai, pia neongo pe, koe ha, o ku ne whai, o ku ne monu ia pe. Koe Saame luaki, pe si taha ke tonu. O whalahi aku pe te HIva aku, ai koe wholofola. Yeah.
HIva. HIva, FAKAFETA'I. Oh yeah. Malo. Malo.
Jesus, walking every day, all along the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunrise, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking in the sunrise, walking in the shadow, walking with Jesus alone. Praying with Jesus, praying every day, praying all the way. Louder. Praying with Jesus, praying with Jesus alone. Walking in the sunrise, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Slow down. In the sunrise, walking in the shadow, walking with Jesus alone. Do it again. From the beginning. From the beginning. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Pray. Praying with Jesus, praying every day, praying all the way, praying with Jesus, praying with Jesus alone. Walking in the sunrise, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking in the sunrise, walking in the shadow, walking with Jesus alone. Yes. Yeah. That is the Hufanga family. My love.
ki e tahan. He nai ofa pehe ai o tua ki mamani ko e ia na e ne whawaki hono alo tofo peha taha ne whakatupu ko e uhi ko ia katoa pe o kutui pikitai ki a te ia ke ua na e auha ka e maua ai mo ui tangata. He tala i hai na e Fakafekau e o tua ai alo ki mamani ke whakamau ai mamani. Ka koe uhi ke mo ui mamani i a te ia. Ko ia o kutu pikitai ki a te ia o kutu ikai ke whakamau ia. Ka koia o kuikai ke tui. Ko o si whakamau ia. Ko uhi ko ikai tene tui. He huafa o e alo. Toku pe tahana e whakatupu ai o tua. Amen. Amen. First Sunday, May 2022. Sapate FAKAME. First, I'd like to introduce my family. I am Siua Hufanga. This is Donna. Hi, I'm Donna. This is Sophia. Hi, I'm Sophia. And this is the littlest one, Matahina Leka. So let's begin with the scripture. Siua vahe uafa ves tano nima. Koao mohoku fale te mau tauhia Sihova. Joshua chapter 24, verse 15. As for me and my house, we will serve the Lord. Sione vahe ua noa veesi ua HIva. Pea folofola ki aia sisu o pehe. Ko ke tui koa koe uhi ko ke mamata ki a te ao. Monu ia ka ko ki nao tolu nei kai mamata ka nao tui pe. Amen. John chapter 20, verse 29. Then Jesus told me, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet have believed. Amen. And now we will sing our song, Read Your Bible. Ngaue Tevita pea ke Lotu Lotu Larto hita pea ke Lotu pea ke tupu pea ke tupu pea ke tupu Larto hita pea ke Lotu pea ke tupu English. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow. And you grow, and you grow. Read your Bible, pray every day, and you grow. Thank you. And just like to end it by saying these next words. Mausa, Faifekau, Doctor, Kalesita, Pehekihi, Siasi. Siua etawati lawaki hufanga, moe famili.
Mahalo. Have a blessed day. Hebrews chapter 11, verse 1. Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Proverbs chapter 9, verse 10. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Amen. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Psalm 1, verse 1 and 2. Blessed is a man who does not walk or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. For his delight is in the law of the Lord, and his law is to meditate day and night. Hello. First Thessalonians chapter 6, verse 18 and 19. Rejoice always, pray constantly, give thanks in all circumstances, for it is God's will for you. Hello. Kimo ke whaite mau ki HIva, e lau te mau ki veso Lotu. Ploma mai lima veso Palu. Ka koe o tua me Fakaha na moani a mawha ke te tautauru. E pekea palaisi so o tautauru, rolotonga tau ke anga. E veso mai ano, veso ran ke tō. Ai Fanau mo talo mawhua, ki he Eiki, ki o mō mātua, ono to tonu ia. Papa ki o tamai mo whae, Fakafekau ia o kia e no tala o wha, ka ke monu ia no fo loi mamai. E whesau mai anu, veso ran ke tō. Hello. Lama mai halu, veso halu. Kau maa tau ilo, ilonga kakai ku ofa te o tua, o ku whenau ake mea kutoa pē, u manau li, e kau kakai ki nau tolu ko ulutu, o whakatau ki na kutunu. Lama mai halu, veso halu. Hello.
si e te tanoa mo si e te fie fia. Mo ui he mo ui ho o koe tala mo nuia. Tala fua kia ka ai si koe kia. Aia ki loto pea tupulaki he mo ui a pasia. A pasia. Ka pune ilo. Ai hala. Oku au foa. Ai oku au foa. Ko si e me si viau. Te Manu'atu o. Hange. Koe koula. Koula. Ko au puoto tongi e kalaisi a hoku mo ua. Ko au te utu mauloto maulalo mo whakahounga. Hataku a hulu lahi pea ta e whakatataua. E nā tahe pea ila me i e tahi a kia te ia. Kia te ia. E ka mune ila. Ai hana. Aku au whaua. Ai aku au whaua. Ka si e ne sivi au. Te Manu'atu o. Hange. Koe koula. Koula. Iki keke mao atu mua e ku moui ma'au. Moui moe mate koloha ke o whai aho Ofeina. Ko ia e putuku pā ki o kuloto mo whakapapau. Ke o tari i o hao hui mo e whekau au. Whekau au. Ka pune ilo. Ai hana. Aku au whaua. Aku au whaua. I ka si e ne sivi au. Te Manu'atu o. Hange. Koe koula. Koula. E ka pune ilo. Ai hana. Aku au whaua. I aku au whaua. I ka si e ne sivi au. Te Manu'atu o. Hange. Koe koula.
Wow, beautiful, beautiful children. All right. Okay.
Luki. Malo. Kapukesia, kabuat ka, kabuat kita katabat, ke singai pae me famili to, kabuat itu sia, bukan pakai Lesoni famili, pada me kospera matiu, wahai harvest to, pada nak HIva pada tato Tevita Katoanga tubu. Lotu maupe, HIva maupe, Lotu hitapu maupe, kata nau HIva, kamu Fakata'I. Koe pamalayan, pa bebia tau sian mai na. Kekeu, mamua, kuno. Praise
Hokuleo. Something I need to remind you guys. You guys singing and instrument have go together. When you're speeding up, the boys are trying to catch up. You guys listen to the music, to the instruments. Everybody's gonna sing. Beautiful! Smile! This is the end of the lesson. Taha, ua, to.
Himi con đây phải hiểu nó vào Lotu cũng hiểu màu vào cũng cái mau cái Himi có nhau bây giờ cái chuyện nào rồi chèo tôi lúc còn Fanau còn mấy anh phải trai Fanau yang nggak tahu lo Fakafamili padahal kalau tahu kita Fakafamili bawa ni Fakafamili masih kalau tahu tak kita tu apa ni belum tahu kita mai tapi itu yang saya nak ambil, saya tak nak kasih. Nak boleh mau nak tahu pergi mana? Kue, tu memang kau pergi, dia pergi ke lain tempat ni ya. Kau pergi, kau tahu apa kue? Kue tahu. Kau kue orang kau. Dia, ni kita mama tu, ni dia kami. Ada cái cái quy cái cũng là cũng ai biết được phải ai biết được phải ok là gì à ông bây giờ mang cái đâu ông sẽ làm cái đâu cái cái vấn đề phát ông mới được quy gì vậy và nếu như vậy mà ok tầm mà cũng cái cũng là phải ra mà tầm mấy ông tầm mấy gì như vậy mà ông gì thì tầm mấy cũng nhiều family cái này phải có gì tôi tao biết thì phải tao biết phải thì cái này vui, nó không bỏ qua đây rồi, ông chưa xong nó nuôi cái tên cái bữa cũng được cáiอะไรthì amusia sabiwela kimaloloai, tadi kimaloloai, mak aku dia tak baik dia kai, aku dia mak aku dia tak baik, tapi kita apa kita tahu dia apa dia, aku kau kuyen dan dia kamu mui, tadi cái người lao việc về cái lao việc về amusia sabiwela tu cái gì đấy cả amusia sabiwela kimaloloai nó Eiki kimaloloai còn tadi yang dia kimalolo sini mau aja maka kita kan ibu kau apa yang kita yang dia tapi apa dah tu memang kita masih Himi sebenarnya kita nak Himi buat tu memang dia tahu memang dia tu macam apa Kumc phụ việc củaเราเป็นFanauเป็นเรื่องไปตายดาวMusia Samuela tapi malu loi Fanau Eiki tapi malu kita kan pengen apa tahu wah ni beda apa tahu Fanau tahu tahu kemudian tahu FAKAME kau tahu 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 tu buat kita ayah pun bertanya kepada FAKAME apa yang kita boleh bantu. Kau boleh dia ai Fifia. Dia dah boleh ke Finau dia. Kau boleh buat apa boleh kau dia memang bantu. Kau tu dua. Dia mungkin mata-mata kau HIva kau firma kau ai tu ai. Oi mai masuk kau dia. Ke bisa. Kau tu ông thì cái gì vậy các bạn? Các bạn đang có một là những cái là bài người quốc cái phải bàn cái phải cái theo cái hao phải người ta mày có cái bảo đâu phải lực cái bảo đâu công tác của tổ siêu cái ban nó cái đầu phá hồ hoạt thế siêu cái đầu cái mà phá Katoanga ông cái gì phá hồ hoạt ấy sao phá cái gì cái chuyện mà riêng của siêu
Mana kau kiri kau ni kau berapa deh mai Fanau ya. Jadi kau via be terang. Ah, we tak kena Ngaue kau via be. Kau tu kau via. Kau via Fanau. Baru kau kena baik lang pulau. Tengok pada tu kita faya tu dia ni kau dengar. Kau kemarau mana kau? Fakamarau kan? Heo kau Fanau. Ubat sudah kaya lo sudah Famili Fanau. Kau buah mana baru mana kau sekarang tu. Kau kita buka deh itu tu. Lo dah sekarang. Kau kau siapa kau siapa kau? Alu ni kau ni kau kita boleh. Kau pergi kau pergi madu kau ada kau pulang. Kau ada kau tahu kau tahu kau muda yang Fanau kau pergi dia. Kau HIva. Boleh lalu. Kau buat kau HIva. Kalau tu kita pilih HIva ini dah tu HIva punya. Aku tahu. Dia kita tahu. Dia awak. Jadi pada Faifekau. Fanau kau kerja Faifekau. Ai kau tu takkan kau ni. Dia belum dapat tahu kau Fanau kau Faifekau. Kau Famau atau utara itu dah. Faifekau tu dia mau apa? Suka dia. Itu dia. Kau biar dia ni kau amadu apa dia apa? Tiga. Mungkin kita berkata amadu mungkin dia lah mungkin. Siapa buat kap buat di sana buat. Kalau sama malu sekau malu dengan malu di pokok lalu. Ya, sama malu kita betul apa? Oh bukan. Bang dia tu ni kita dia itu. Muya buat lalu orang yang lolo. Malu seolah mai. Kau Fanau. Love you. Hello.
tuku pā. O mo ofa ki e tau, hao Fakaha. Pae, te mate mua. I e kai, te ukau, i Ngaue, oe o tua. Laka, oe ni fia, laka, HIva fia. Faifekau, Siasi, Katoanga, Sea ko fie whaafunga iat, ai whamalo ki ati koe. I o tātau nei, ai whai ki sea, i Katoanga, i tau Fanau, i tau Koeli. Ia ko whaafunga atu, ai Siasi, ko hui ko tātau nei, whatungia e hanu. Angebe ko talaloto, ko fuafua sea e ni. I Katoanga o i tau Fanau. Whamalo atu makoloa, whamalo atu mawakanaki. Hoko e matai koloa ko ia. I nasiai ai Siasi, ko hui ko Ohomohe, ko me kirikimi ki itaniti. Me whawhonga e whamalo ki he kau whailau tohi. Matahina si hoi. Ka mai kau whailau tohi, ai whawhonga tu, ai whamalo, ai kei whaki mai, homo Sakalameniti ko whaki he o toa, ke whaia e te ui tangata, mai ka hao e Siasi. Kai matai ko ke whawhonga tu, ai whamalo ki atu koe, ka mai kau whailau tohi, e kei whātolo atu, ai koloa whaitaniti. I verse 44, ka mai tare ni te hiwa, ko whākroa ku mautoro, ka mautoro kākia ki ai tau whānau,
Ke hoko e polo ko ia ke kumuni ho na ngahi no to. Ai tai na tai. E ilo na hoko hata e tau Fanau ko HIva. Ke fono au tau fai pa mi tai ki itani. Kawang pamai keresa tua ko kapul boy ka ma ka fai lau tohi. Ke fa ka to e tau falang mari e mai tau Fanau. Tanga dai fa fonga te famalo ke tau Fanau. Kia Monique, ka ma Ofeina, ka ma Dave, ka ma Mausa, ka ma Buki, ka ma Motolu, ai kau Talabo, ka ma kau Finemui, te i puke a fufula e tau Fanau, ka mo i katoa o e tau Fanau i a honi. Mon pe lau e Manu'atu mo fu Talabo hao a pito i a honi. I kai ngatai, Motolu e a honi, mo fai e tau Malanga, mo sio mai pe ke Hufanga e Manu'atu ma fana ho na Lotu i kai na tai o si hoko pe a buki a ka ma dei ka ma a Mausa hange pe ia ka Faifekau na ko tau mu ia po mo gresi o teke Ngaue ai Siasi i mo poko i ka au po ka Faifekau ka malanga ka wakonaki i kai ngā tai, ko ngā pōturiki, o i Ngaue e Siasi. I kai ngā rau whamaro ki he se tuata marolo, ka mā ngā Famili katoa pēo e Siasi, whamaro atu ho moulawa mai e honi. Ka mo moulangi tua, ka i kai ngā tai e whamaro atu i he tui, ka mā e tui, pa mo e kumi wala whaou, e au hoko a mo pou ko e iwilahi a ke tau Fanau. Ko tui pena e mātua te kai ke fiu e mohe. Ta toki ospeo no tui i e ngahi kofu mo e ngahi sote a neu. E kai ngatai e whamalo atu ho moulama mai. Ta koe maa whana a e Lesoni e tau Fanau ko hi ko moulama mai i e ahoni. Ta wang ko me gresa toa ko whapulupulu ki mautolu. Ke whakatoa ki ngāi whatongia he Famili. Kanatea e whafonga atu ai tai rei pa me kau ahi katoa me moulawa mai a hon. Ai tohon se tuata pa me Grenox ka ma nohoa. Ka ma motolu katoa me moulawa mai i a honi. Ke whafonga atu pa me Sasonorut ai tai rei ki motolu. I e fofonga ho tau Eiki ko sisu kalaisi. I kai ngatai ko tau Fakau aki, ka ma ho moulama mai, hoko ia ko e Faikau aki, i kai ngatai e mau fia pa mo e apini, au no tai lirei ki mautolu, o moulama mai, e whakato ai Katoanga e tau Fanau. O lawa ai whatongia e Fanau i ahon, ko tau nofo i tonga, ko mahi nai no e Famili. Ko tau vai koe ki he hoko atu, ko malanga ki he sabat fae e faia, e Faifekau e pot Ngaue. Ko malanga ki he sabat tamai, e whakatoia e au. Toki aia ngai tūtoni, o mo ngaloa e tok whakao pātu e tangata Eiki se tuata ka mai Faifekau a ngahi whatongia i sāpate ka mai ka hau. Whawhai mai e he pule lau tohi ka mai kau whai lau tohi ka hiri pēni ka moulaba atu ki ai pē ai ki whakamokomoko i he pēti o ke aia ki whamamalo. Ka tau ki pōtara noa, me i kai ngatai, tau ki whio i whakao siai, mo tau Fanau, ka tau toku mātuku i a honi. Ka wang pa me gresa tua, ke whapulupulu ki mautolu, ka kei whua ki atu hairi pa moha gresi, ke whakatoa ki ngāi whatongia katoa pēo i Siasi, ka mo i rewa maranga ki tau atu. Hello. HIva Manu'atu. O kana ko mea ki tau HIva Manu'atu.
Fakaha e tua vu Eiki Fakafeta'I tari Fakaha nai fai nai kai ha whakalahi te atoe whakasisi mau mātā he hoa koini au kua whai kure lau tohi kau mai kau whai lau tohi Ui koe ka hau oe Lotu he wheitu koe. Mau whamaro atu tamai. Mana wa lau Fanau he aku. Ei ko whai ahono teu e kau whai lau tohi. Liringi he Fanau Sione pe mau mata. Koe whiawhia ngai aho mau lau maari e au. Mau whawhetai atu e o tua he a whakakoroa. Kai he toi whehu ia e whekau, ma wholofola e au. Mohoni pē, kai tala e a Sione. Kai o tuku ai o whinangalo, Finau monu ia. Hawe monu ai o tua ai. Tākanga e o tau i he Faifekau i he kotula a koe. No mauriu me sai o de kai moni mai ho maulau maari. Koloa lerei, koloa meri e koloa fungani. I whakatoka he loto me lau maari e Fanau i nasi ai e maungahi moho. Kua mafi mau hanga atu te koe whakaao ngā ngahi koloa ko ia e mau mo ui. Dik whanonga au mau whai he Kamata ngai mahina koini. Kuke tā ke kina ki mau tolu he lau maari e a Fiona. Angi koi ana ke whai o kaua ko he aho koini. Hā kua ki mai au tua e off. Whai he se tua tā kau mai ngahi whai e. Ko higa wha. Ha e o whalot. O whatama. Whai he Fanau. E aho koe. Kon mai hola maari e o tua katoa mai hai nasi. Faifekau ka mai hou Eiki. Mau toluni. Ai via kia mau sino tuani. Maka kato mau ngai whatonia e tua ngā aon. Hau mau mou e sisu kalaisi ko ala. Ko mau whamu uli. Amen. Amen. Malo. Iyo kono waka kau te pule. Kula pia te pule kau pia e o ai kau me tonga ka mai o ai te waka me. Ka mai te pule ko ia. Ya